Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ элькунысь 168 сюрслэсь ятыр пиналъёс понна выль дышетскон ар кутске. Соос пӧлысь 20 сюрсэз школае нырысьсэ мынозы. Нош элькунысь куинь ёросъёсын туннэ нунал кык полэс праздник. Алнашысь Кузили гуртын туннэ школа-садэз сӥё-дано усьтозы, Вавож ёросысь Кион гуртын нылпи садэз, нош Ува каргуртын школа вӧзысь пристрой. Тодады вайтом, пиналъёсты кышкытлыклэсь утён но праздник мылкыдэз сэронтэм вылысь 1-тӥ куарусёнэ быдэс элькунын кудӟытӥсь юонъёсты вузаны лэземын ӧвӧл. Одӥг школае вить егит дышетӥсьёс. Туэ Дэри ёросысь Ожмос шоръёзо школае вить егит дышетӥсьёс ужаны интыяськизы. Удмурт но англи кылъёсъя, историяя но физкультурая. Маин кыскиз ас бордаз гурт школа, тодӥз Вероника Ваулина. Кисяське обложказэ. Обложказэ вань на, видишь, кисяськемын. Юлия Соколова Ожмос школаын удмурт кылъя но литературая тодон-валан сётоз. Егит дышетӥсь библиотекаын тодметэзъя книгаос быръе. Кышкан вань, вера нылаш. Быгатоз-а огкыл шедьтыны пиналъёсын но дышетӥсьёсын. Но сюлмаськонзэ буйгато уж юлтошъёсыз. Угось татын ик со ачиз дышетскиз, солы луыса ик берытскиз но. Вордӥськем шаере кыске, нылпиосы но вань ни, мама. Анае-атае юртто. Вот. Аслам дышетскем школае, дышетӥсьёсмы асьмелы юртто, милемлы, выль дышетӥсьёслы. Всё есть, мячи есть, баскетбол готовы. Юлия понна Ожмос школалэн борддоръёсыз тодмо ке, таиз егит дышетӥсь понна выль. Сергей Краснопёров Ижкарысь вуиз семьяеныз ӵош, школа вӧзы корка басьтӥзы. Татын со физкультураен дышетоз. Егит пилэн малпанъёсыз бадӟымесь. Нырысь ик спортъя площадкаез выльдоно, теннисэн шудон ӝӧк пуктоно. Егит мылкыд гурезьёсты вормыны дась. Нравится, что много работы будет. Я не люблю сидеть на месте. Вот. Здесь ещё надо столько же кубков. Вот. Так что будем местную молодёжь засекать, вот, на секундомер, чтобы бегала быстро и побеждала много медалей. Оглом туэ Ожмос школае вить егит дышетӥсьёс вуизы. Ӵапак дыраз. Туэ школаысь кыкез дышетӥсь пенсие потӥз. Воштӥсьёс кулэ луозы вуоно арын но. Туэ гожтӥм ни ми гожтэт, курыса выль дышетӥсьёс, практикантъёс Владовской пединститутэ, английской кылын но начальной классъёсын. Вот соосты ми практикае кутыса, татын ӧжыт ужатыса, малпаськом милям школаямы вайыны. Туэ Ожмос школаысь кыкез егитъёссы дышетӥсьлэсь ӧнерзэ быръизы. Озьыен, вить ар ортчыса, Ожмос школа выльысь узырмоз егит дышетӥсьёсын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы улонэ пыӵам катъёсты тодонъя но Конституциез валанъя визьнодэз эскерозы. Егитъёслэн парламентсы но Удмуртиысь егитъёсын ужанъя министерство ӵошатскон радъяло. Ӵошатсконэ пыриськыны быгато студентъёс, ужась егитъёс. Политикая тодонлыксэс ӝутыны но та удысэн тунсыкъяськытыны — вожвылъяськонлэн валтӥсь ужпумъёсыз. Ужрад 6-тӥ куарусён толэзе егитъёсын ужанъя министерствоын ортчоз. Котькудӥз мылкыд карись быгатэ пыриськыны ӵошатсконэ, кык адямиысен куать адямиозь командае люканы кулэ адями. Но юанъёс дасямын Конституциез но катъёсты тодонъя. Мон малпасько, котькудӥз егит мурт тодыны кулэ туннэ нуналлы Конституциез но катэз, нош кин уг тоды, сое дышетыны. 1-тӥ куарусёнысен гужемлы кысэм ульча тылъёс нош ик ӝуатэмын луозы. Котькуд ар та ужлы Пичи Пурга ёрос бюджетысь висъям коньдонлэн быдӟалаез йылэ. Со тарифъёслэн будэменызы но тыл нуись ёзысьёслэн кузьдалазы йылэмен герӟаськемын. Туннэ нуналлы соос 200-ысь кем пала кыстӥсько. Оглом мынӥсь арын ульчаосты югдытонлы ёрос бюджетысь 4 миллион манет пала висъяськиз. Со сяна миллионэз элькун бюджетысь вуиз. Коньдонлэн бадӟым люкетэз ёросысь урам тылъёслэсь юбоссэ воштыны, лампаосты выльдыны кутӥськоз. Мукетыз гурт ульчаосты югдытонлы висъямын луоз. Кылсярысь, Аксашур но Ильинской гуртъёсысь быдэн ульчаос матысь дыре ини югыт тылъёсын ӝуатскозы. Туэ тулыс кизем кидысъёс 87 процентэз вылӥ ӟечлыкен вал. Ӧнерчиослэн верамзыя, сое 90-100 процентозь вуттыны кулэ. Уго бусьтыр ваньбурлэн инъетэз нырысь ик ӟеч кидыс бордысь потэ. Можга ёросысь ю-тысь куасьтӥсьёс доры вуылӥз Валентина Русаева. Ӧнерчиослэн верамзыя, туэ тулыс гуртоос ӟеч кидыс согыны быгатӥзы. Туннэ валтӥсез ужпум — ваньбурез ыштонъёстэк утялтон. Туэ кадь со кемалась удалтэмын ӧй вал ни. 10-тӥ ар бере нырысьсэ за пределы района ми туннэ сиён дасян ӧм потэ. То есть сиён дасямын, но в разрезе хозяйств соос даже больше вань. И малпаськом, что туннэ турым плановый цифраос быдэстэмын 100 процент, сенаж 150-лэсь уно. Пудо сиён дасямын, табере вылӥ ӟечлыко кидыс кисьтон сярысь но сюлмаськоно, уго со ватсаса коньдон но, ваньбурез йылэтон но луэ. Заря гурт возёслэн ю бусыосыз туннэлы чакламлэсь ог люкетэз гинэ утялтэмын на. Вань ю-тысь люкаське татысь складэ. Отысь ини со мынэ пудо сиёнлы, кизёнлы но няньлы. Бусыосты утялтыны али секытгес ке, кидыс куасьтон уй-нунал ӵоже мынэ. Котькуд нунал КЗС-ъёс пыр 1000 тонна пала кидысъёсты потто. Уборкамы, это, азьланьын бадӟым на ай. Нош кидыс тани поттон? Кидыс поттыны, ну, конечно, КЗС-ъёсмы вужмемын ини, секытгес ик кидыс ласянь, тем, это, уката куазь зорыса, кидысъёс котэн лыкто, сое луэ, кулэ луэ куасьтыны. Со сяна, алигес Заряын ю-тысьлэсь ӟечлыко пудо сиён лэсьтӥсь тӥрлык басьтӥзы. Кӧс фрезеровать каре, кӧс хлопья шуод-а али попкорн зол луэ, кызьы ӟуч сямен шуод-а, мар-а, попкорн кадь потэ, со потэ ӟырдатса, ышса потэ зернэз. Экструдер пыр нуналаз 3-4 тонна тысь потэ, озьы пудо доры ӟечлыко сиён вуэ. Ортчем аръёсы та сярысь малпаськыны но ӧз дӥсьтэ, ю-няньзы ӧжыт люкаськылӥз. Нош туэ возёсын гектарлы быдэ 27 центнерен ю-тысь зильдо. Азьланяз та лыдпус эшшо но будыны быгатоз на. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен улонэ пыӵаны кутске вуж автомашинаосты утиле сётонъя программа. Пыриськыны быгато кызьы легковой машинаослэн кузёоссы, озьы ик грузовой. Озьы ар пумозь вуж машинаез утиле сётыса, выльзэ кулэстэм дунын басьтыны луонлык кылдэ. Кӧнялы кулэстэмын луоз дун, со котькуд автомобилья нимысьтыз эскериськоз. Но ӧнерчиослэн верамзыя, легковой машинаез утиле сётӥсь кузё 40 сюрс манетозь басьтыны быгатоз, грузовой — 50 сюрсозь. Программа ар пумозь ужалоз. Тэк пукыны дышымтэ — та кылъёс верало Дэбес ёросысь Сюрно гуртын улӥсь Лидия Королёвалэн сямыз сярысь. Кышномурт керттӥськон, вуриськон, чильпаськон вӧзаз дышетскиз на мунёос вурыны, ыжгонэн суредаськыны. Кызьы гуртын улӥсь кышномуртлэн ваньмыз та ужлы дырыз тырме, валэктон адӟытонамы. «Кукла на удачу» нимаське та. «Кукла на удачу». Ӵукна мынам та мунёе ошемын кӧлан ватсам. Учкисько мон, синме усьтӥсько ке, ымнырыныз берытскиз ке, значит, мынам нуналэ туж умой ортчоз. Нош тазьы берытскиз ке, мар ке но ӟечез ичи луоз. Нош мунё ӵукназы ӵемгес мыня, пе. Яратэ луоз кузёзэ. Зэм но, секыт синмаськытэк та муртлы. Лидия Королёва кемалась ӧвӧл мунё лэсьтыны кутскиз. Ма, мон ачим но уг валаськы, оло кытысь со лыктӥз. Выставкаосы ветлыса, адӟыса, кызьы мед, пе, сыӵе меда ымнырзы та куклаослэн. Быдэс лулоесь кадь со куклаос. Асьмелэн Дом народных промыслов. Отчы мынӥ но юасько: «Научите, — шуисько, — мне делать эти куклы». Соос шуизы: «Таких мастеров у нас нету». Юрттӥз интернет, озьы кылдӥз песянай но песятай. Песянай туж аспӧртэмлыко сямо, шуэ кышномурт, со кескич. Нош песятаез, вань верамез луоз ке, пань-пань удмурт. Лилия Королёва мунёосыз сярысь часэн вераны дась. Озьы ик часэн верасал мукет тунсыкъяськонъёсыз сярысь. Кемалась ӧвӧл ыжгонлэсь суредъёс лэсьтыны кутскиз. Калык шуо, ма карыны, ум тодӥське. Просто мон солы адрасько озьы верамзылы, мынам коть ма лэсьтэме потэ, коть ма. Тани мунё но лэсьтэме потэ, керттӥськеме но потэ, заказъёсы но вань. Табере Лилия Королёва эшшо одӥг малпанэн улэ: каркасэн юнматэм мунёослы синмаськем. Но та кышномуртлы, ми валам, нокыӵе пыкетъёс уг люкето. Озьы бере, оло матысь дыре ини та киужъёсызлы но синмаськом. Мынам сыӵе лэсьтэме потэ. Татьяна Ларинэз, Евгений Онегинэз. Сыӵе, ну, не знаю, солы ещё мон, может, толалтэ лэсьто ини. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе ог дышем дыре. Пумиськытозь.